Pa 6 May mchaka cha 2025 ine ndi assistant wanga Tiwonge Manda tidafika m'boma la Machinga m'mudzi mwa Wataka mtsindetsinde mwa phiri la Chikala Group Village Headman Kamblaje TM Lomba. Kumeneku ine ndidanenetsa kuti ndimanga school block imodzi ya makalasi awiri ndipo anzathu odziwa zomangamanga ndi kuwerengetsera ndalama beauty chipinda chosungiramo katundu wa pasukulu chotchedwa stores, katundu monga mayeso, mabuku, choko cholembera ndi zina zambiri. Komanso chipinda chija chimatchedwa staff room kapena kuti office ya aziphunzitsi onse 16 apasukuluyi. Komanso chipinda chomwe timachitcha learners treatment room kumene ana akadwala ingakhale kuvulala kumene amakala akumatchaja mafoni mosavuta, kumvera wailesi ndi zina zotero. Ntchito yonseyi tidayigwira mu miyezi itatu. Ntchitoyi itatha kuti apande yatha, ndipo mabloko athuwa tamaliza kuwapenta kuwathira utoto kuti akongole. Bungwe lina lotchedwa Bongo Worldwide komanso Baraka Charity lidandipeza mkundu mu Awataka nawonso adali okondwera zaidi. Ndipo enawo nda mfumu
kwa ine m'mudzi wa Awataka lidali tsiku la chimwemwe zedi komanso chisoni osalephera pakuti ine ndimabwerera ku nyumba tsopano. Anthu akagwira ntchito molimbika mogwirizana komanso mwachilungamo amapanga zinthu zodabwitsa ndi zomwe ine ndaphunzira mtsindetsinde mwa phiri la Chikala m'mudzi